nos an cuitianta fodó, cuineal a lasa, má bhí búirt nó tribaloid éigen ar a gcuine. Tá scéal a bhaint le gach cuineal a lastar, scéalta broin is búirih, sláinte agus asláinte, daoine ar éirí glós a tairl agus daoine eile ar hepara, scéalta creidimh, scéalta dóchais agus scéalta carnachta. Fiú an cuineal féinnig, tá scéal féin ag eisiút. Cúig chiad blian ó hin bhí lenamh do bhonamh le Cliath ar gnách leis súgras na stráideanna seo ag éisteach le clig ardag leis cheampel Chríst. John Rathburn an tanama bhí agus be vinnig é breathanú ar foráidí na gard chualacht. Thocraigh sé na aigeine go mbeadh sé ina Coinnealóir geire. Seans go raibh an súhantas is mó a thaithin leis, ceann cuit mór orga a raibh ráirt na súl san ítheige. Nó b'éidir go raibh an mana ar aramas na cualachta a bheabh le, bíodh for solas a taitheanmh. Chuaigh sé man ibre is ráid an íana sa bhliain 1988, agus níor mócha Coinneal a Wintere ó hin. Ní is ráid an íana a dan siad. Go bóthar na ghlacha chuaigh siad agus ann a bhíodar trí glúin a raig nuair a fógraíodh na dlíthe i le solas Coinne, the Candlemaker laws, sa bhliain 1610. Ba é teampel nef mé hall, teampel an tealaigh. Is an sa íontaí muintir Rathburn a bhaiste, agus a fósa, agus is an seo a cuideacha leis. Chóna siad is sráid farnell nó sráid na bretain na muire mar a bhí sí san amson, ach ní anna danadar. Fuair Joseph áitrih ar léas a lán a búd, agus lean sé de cheird na Coinnealóireachta. Iníag de Joseph bás a ail, híl William gur jasan rud farsing in na barca na glasa agus éir úr na tuaithe. Thuaigh sé ar grím a chapfuil, có fada le drím sinke, agus is anna fuair sé míon a chrí. Thocraigh sé le William Connolly cíl driad, go gceanóg sé acra díag híos faoi réadla na gún sinke. Thóg sé an teach brasa de clochan charéil in aice láimhe. Ba chúl an tí a thóg sé an bhonarcha Coinnealóireachta. Dúch clóidóireachta a déantar an inniu. 1782 ad a bhail ar héicín de Cuin le Ceirveach, a ceníag ó William Rathburn ar 8 shilling díag. Siúd é síú a láimhe féin air. Agus seo é an Dublin Gazette, a chur síos ar bhanis é iníne agus céchó bra sa bhí sé, ban úsal áling éarúil agus spré mór a gháil lé. Fuair a Wac Henry talamh ar léas ag baile na faoin seoige, agus thóg an teach brasa ar thug sé don sinke air. Is leis an bhoras talúntais inise. Fiú in aimseir an tauraigh nuair nachmíoch mór an ibre ar siúl, ní chuideach Henry na hibrithe chun bealaigh, mar chuaite bhar sin, chomhríris leis an fór a bhaint. Aber phléisiúrtha a bhí ann, i déanamh Coinne nó a buint an áir an seo, taobh leis an gnáil riaga agus an tulca. Míle 865, chuig duine eile do Winter Rathburn chuna fósta, agus cuir na hibrithe i gceanna chéile leis an dileagre maise seo a thuirtá. Seo iad slinte hana Coinnealóirí Bhaile Átha Cliath, Levingston, Lynch, Vaughan, Cabinet, Molloy, Ennis, Daly. Fuair a Wac John Garnett talamh ar léas ag an lataí ag an mala thuaig. Ba dheachar de Heileach Rathburn an gnóach an ail ar siúl agus a bhliain 1966, híonn siad cónasca le lálars. Is leis an géir ferrafín a thosaíonn an próiséas ar fad, ó tharla gur di is mó a dhéantar Coinne ar na Saoltasa. Táirge do chuid an tionscail fetrilium atá ann.
Is sé a dhéanann John Mackey agus Michael Bell na lecha céireach I leá sa chuide nó sa fáil, mar a thugann siad féin air. Tá John Reagan is leis an uisce gail a chur siúl. Déantar an chéir a luc bhrí, mar is é tas na gaile a dul tríhí a leanaí. Géir a dúsáidtí le Coinnealóir dhéanamh ar fan na mílte bliain. Ní go dtí 1857 fuarthas amach, go bhéad faoi fotháirigí áirithe a dhéanamh trí ábhalla a orthe bhístíle na gaile. Bíad son, ola bhealaithe, ola bhrósla agus céir farafín. Tá an chéir láite á Caidéalú isteach na dúigh mhúrasa atá cosúil le barlaí olmhúra. Tá spás an ceannacha de 200 go le céireach. An uisce atá ann nó an éisíntas atá níos trimeán an chéir láite, téann sé go tóin an dáhaigh agus teastar amachcha. I míon an chéir láite le fána go dtí urlár na monachán áite go dtítear I bannaí céireachí. Tá Jerry O'Brien a bhail cericín de bheisíní múnlathe cuine. Déanann an meisín múnlathe 580 an cuineal gachúir I líontar. Cuinítear na buachais ar crocha I lár na múnlaí faoi hanas éadrom. Os a giún tá Bart Cuin le nuaíanta agus is sé an bartsa a chuiníonn na buachais stochir. Tá sé annatheachtach go mbeadh an teocht ceart san uisce fuairthe. Má bhíonn sé róir ní bheidh agat ach cuin le lofa mar a deir lucht na Ceirde. Nuair atá an céir teachta, is féidir na cuinle I bhí an uachtar ag ghearra amach. Cuinítear a glampi iad. Clampi a cap fear da bhana London, Joe Tux sa bhliain 1842. Glantar bar an bhúnla le siséal speisialta. Cuirtar an clampa follower aisin son, agus castar na cuinle I níos as an múnla. Ní bhí an Jerry díomhhaoin ámar be, ach é a glúiseachta idir cericín de bheisíní. Bhíonn an céir á teachta ar feadh 20 nóiméad de gná. Caithfidh na buachais a athrú chomá. Agus cénís fearr mar bhleaclaíoch ná éimean machamáis chun rán agus árán chuí catharach a thuairtúin. Somebody under the bed, whoever can it be, I feel so very nervous. I call for Eileen. Eileen lights the candle, nobody there. Dee-eye, diddly-die, and out goes she. Proddy on the wall, a half a loaf to feed yous all, a farden candle to show you light, to read the Bible of a Saturday night. Agus mar a déir éimean is omí ihe haran a bhí an cuineal fiorlinge ge féin, ach ní leis míomh le léamhhíse ach na comics I díaltaí ar fingin an Dandy, an Wizard, an Beano, an Hotspur, agus an Rover. Tá fista go nóg go maithfidh Bob McCormick madidir le dahanna éagsúla a bhesca.
Tá ruim ón ísiltír á tósaige an seo. Ní foláir dó tós cén méid crystal a heastíon le dá brad dara go chur lán panna de chéir agus caiig an tós a bheith annachrín fad. Is le haig cuin le nola go bhún lú atá an obair se. Thugan gros Coinnealóir do bhathaíomh am nolig, agus ligad ditse í a lasa, tusa beidir an duine a bóige den teilech. Agus í a chur san inóg le go meallach sé strain sé bacht a bheocha lor a graim bíag. Well, is mar se a dhéantar na cuin le céala. Bheoch an céir bhreise seo anna úsáide go deo a lasa na tine maidin. Nach úntaach an slí a gastar na cuin le amach as na múnlaí cuislanacha, agus a bhecinn si bhn linne glúiste a bhrúan na cuin le amach. Fear as manach an hasanna Joe Morgan na cap sin sa bhliain 84 an cliste go Joe. Is iad na cuin le dearga hostess seo na cíine ectars na Coinnealóirí galánta go léir. Tá fatíos orm go bhfuil deire leis an sean nós úd, cuineal a chur san inneog, ach tá nós is sinne ná a abhiochan. Tá nós na bágánach, cuinle a lasa I drátha an ama do go mídne an advent an neomh. Ba ceiliúra bhua an tolis an nirchach de bhí na págánig, agus is a ceiliúra hacht Isa Christ a bhí mídne. Ní déanamh cíistí atá míad ná suúthad téis le haig na nolag. Is sé atá siú le Pauline Shelley ná bloch nolag a thuma I géir farifín. Is das an chuma chré holasach a ágan clúdach céirech Ní hairí tradiisiúnta iad na blochan na nolagsa, tá siad in úsáid le 20 bliain nó mar sin chun búir de bhaisiú nolig. An bloc nolag a ghóitir sa talach, well, sin scéal eile. Bleist eile sneachta na buachais, agus táimid réig leis an mailcríocht a chur ortha, dílóg chuilin. Cuin le Naomh Martín iad seo agus tá an éilehartha I measc winter bhleá Cliath. Nói bhí gan ag daoine riamh Naomh Martín agus an sépéal Dominicach is ráid a Dominic. Seanáid a gcuirtear réamh clúdach céireach na buachais le haig na cuinle aglaise. Is sa ranóg chéirmheach a dhéantar iad siúd. Nuair a bhíonn an chéir tirim, cuintear na buachais den droma. Geartar iad an son go dtí go bhfuil siad an méid ceart le haig cuinle móra aglaise. Cuirtear siúl go dtí an ranóg chéirmheach an son iad, clúdathe I bá péir dain.
Coinnealóir is an legend Candlemaker sa hagan sin. Coinnealóir fear dhéanann cuinle nó a dhílean iad. Is uig se hagan an focail béarla Chandler, úsáitir le haid gros éire chomá, nó aon duine a dhílean mion airí. Anis táimid sa ranóg chéir bheach. Is san aglis a úsáitir na cuinle chéir bheach, chúis na spredalta, ní úsáidan an aglis catilicha, éon sais le cuinle le haig an effarin, nó le haig éon searaman as eile. Is sé Bobby Lappa tá gceannas ar an ranóg seo. Tá an carasel seo díreach súil le Coinnealóir a bheoh úmpathe drím aráis, mar is crocha tá na bóchais, seachas a bheith ina seasamh suas díreach, rud a dhéana siad nuair a dhéanfar cuinle díobh. Is í brí anna gheaslach é Bobby Lapla. Tá sé dul den cheirte ó dag sé an scail agus é na garsún óg, Coinnealóir a bhí ina ahir rive. Tá sítir ar an toma, síosló agus suasló iad beagán níos tuimhe. Síos suas agus síos suas iad a gairí níos tuimhe de réir a chéile. Tá an chéir sa fanasa rud beag níos foire ná sa fana in aice leis, ó tharla nach bhfuil dromachla na gcuinle seo có leathan ceama. Úsáitir na calipéir chun na tuisí a heicáid. Ní mór de Bobby, seo a dhéanamh go mion minic chun go méid gach cuineal có leathan lena chéile. Tá na cuinle anna sa lúpa ag an bhainte seo. Ní chuiridís éanaí a gcuine deit ach srangacha móra spaghetti. Cuirtear síos ar leach bharmar an siniad. Roltar agus mún lítar de láimh iad. Agus nuair a bhíonn an gearra agus an rolla hart, tiúntítar an bealach eile iad, agus cuirtear crocha de haig tuile toma iad. Tá cuinle in úsáid leis na mílte blian. Fuarthas Coinnealóirí sa luithre volcánach in Pompeii na Hidáile, a scrista go 16 bliain ribh 8 Crist. Tá cúntas ag na seanúd ar a Ghaeilge sa Seanachas Mór chuinle a bhí timpeall 10 orlach ar ad nó 8 Nordan ar ad más macha. Déanta as luachra a thomtaí a ríiste sa rís eile i ngéir. Cad í dhéanamid chuithe gan chuinle, bhíonn an chléir brathra le haig na seanamanis airthe, agus nach le gá chuineal i dhéantar scórnach duine bheanú ar lá éile bléis nó lá éile muireann na gcuineal an dara lá fiabhla. Tá Bobby i gcearran na gcuine. Abir chrua tá ann leis an tas a hagan ó na paní lán den chéir leite. An chuinlih na mór hiúlta eile úd, na mór hiúlta faoi cholas cuinle a bhíoch ag na hóbláitig ag an uíomh bhaisithe in inse chóir, na mílte lein déir pápéirán agus gach da faoin spéireachra, na cuinle beaga agus na síilse luasca núna sa náil agus an taobh rathanóch ar a chúl, híoch sé locht an bhór hiúil ina lína ada róchas ag lonrú sa diricha. Seo slí anársa chun cuinle dhéanamh, slí atá á cleachta im le Cliath le beag na 500 bliain. Cuinle cásca á bhúnlú de láimh atá ag éiste go.
I dús baire, caithfidh céir a chur an muochas agus é I híine amach. Déantar sin chun go mbeadh sé baite go maithí géir, agus chun go rithich an céir síos an buchas go deas réig nuair a gortfar a bhar í. Another passport for inscription. Load on the base. Right, Bobby, usual. Is beag orm na scrínta solas lecture go tá gcuid na sé péil inis. Bhí an baróil bhatha go rih ré nach lasig an solas in éagdait an canape a bhrú agus go depig cébé rún a bhí go fiú sola méid seansa go é chur a láthir. Chuí is go deá ní chliseach Coinnealóir mar sin. An béidir go sóg sé prebernig agus go móchach sé ach ní le déanamh an son ach í a lasarís agus imach leat agus tú lán hinte go bhfuil an chuineal lasta I gcónaí a taú le a rú. Cá bhis muna dréigeann siad na scrínte electricaise agus fille na coinle. Cá bhis nach mimid I mionú go nniúil tíimí don díal is gan sa láimhe going ach lampa electrica. Ní lisa gom cé go fada sa bhairthaigh an chuineal sin, 1908 a hean, 82, nó an meisi ann na gcónaí I 1985. Coinneal olmhór nó coinneal an rí mar a thugtaí ar a lehéid fadó. Bhíoh coinneal mar seo taobh méid a phobal an rí I dtabhair. An té a dún próchaí a Coinnealóir agus má sin nó lightholder an sline atá ort is tócha gur Coinnealóirí a bhí I de híimseir. D'éirigh mé an méidse faoi de híimseir ba bhuair a chréna iad. Rinne Coinneal mar seo le cuairt an fapa óin pól éireann na chamóra. Caithigí a bhún lú agus í ina seasamh díreach istigh I múla speisialta. Anis táimid san áit a bhfuil Jack McCann ina rí irí an ranóg hástála. Mr. McCann, this is the 313 week. It's a 313 German, Yes. like. And that's the old week. That's the old one there. They're not too bad comparing them, each one against the other. No, there seems to be a bigger flame after new week we're after getting in. Yeah. And the whale doesn't seem to be quite as big on that one as it is on that one. No, but it the is, flame is, it's burning, yeah. you know. Yeah, it's burning quite well, all right. You'd want to leave it for a while just to see. We come back to it in about a half an hour, 3/4 of an hour and see. It's flickering a bit, isn't it? Yes. So if you close over that door, Bobby, Yes. we'll just... Bíoh geall nach raibh is agat go dástáiltar na coinle, fechant an bhfuil na bóchais geall, lúnach, agus ag dó go díreach. Tá siad réanis le cur bacaí. Tá cuislí in na gcuinle chun gur féidir iad a choristeach sa Coinnealóir gan dua agus gan iad a bhera. Cuoin scrínte atá le cur amach chuig sépéal chráid na mráithir a bána béidir, nó go lána óin. Tá cáilte go deascóramach ag Helen Coyle. Cuoin le tí, cuoin le daite, cuoin le móra, cuoin le beaga, lochan na nullag agus cuoin le altóra gach ceannacha a caithfh a solis féin ar an saoil. An rud a chuir John Rathburn tús leis sa bhliain 1988, tá sé beo bethach fós I mbaile Átha Cliath. Well,
go sin na gcuibh scéal na gaoine. Ag sola na mím, agus ar agla go bhfuil tú I daonar a nacht, nó go bhfuil imíart faoi rud éigin. Ná bí buartha, mar a déireach na bháthir féin, lasa mé cuinle ar de hon ar ma bhealach a bhailiadam. Lasig cinte. Bei ahrús the schedule